Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Александр Цыренов. Мүнөөдэр манай студиин айлшан «Боевое братство» эмхиин правлениин гэшүүн, Буряад Уласай Арадай Хуралай һунгамал Жамбал-Жамса Николаевич Жанаев 2025 онойнгоо дүнгүүд тухай хөөрэжэ үгэхэ. Жамбал-Жамса Николаевич, сайн байна. Сайн байна. Зай, 2025 он хэр үнгэрөөб, ямар дүнгүүдые гаргаха байнабта? Ажал 25-да ехээр ябанхай. Юундэб гэхэдэ, энэ 80-летие агуу ехэ Победын үдэр болохо юм даа. Тиигээд энэ «Боевое братствомнай» ажалнууд энэ юугээр ехэ олон ажалнууд хэгдэнхэй. Тиигээд энэ даймнай дүүрэнэгүй юм даа. Тиигээд энэ хүбүүдтэ туһамал ябажал ябана. Тиигээд, ну, «Боевой братствын» ажал ехэл даа. Энэ «Боевой братство» тухай нэгэ заа тодорхойгоор хөөрэжэ үгыт даа, ямар ажал ябуулна гээшэб манай уласта? Манай Буряад соо 11 отделени «Боевой братство», районууд соогуур. Тиигээд ехэ ажалнай энэ Ивалгын райондо хэгдэдэг, Кабанска, Тарбагатай районуудта ажалнууд хэгдэнэ. Тиигээд Улаан-Үдэдэ, конечно, эгээ ехэ ажал хэгдэнэ. Ехэ ажал хэдэ энэ залуушуулаар зугаа ябуулна, хайшан гэжэ арадтаа дуратай байхаб, ажалаа хэхэб, юу хэхэб, юундэ иимэ дайн болоноб гэжэ залуушуулда ойлгуулжа үгэнэбди, ха. Тиигээд тэрэнэй шухала майн, январяа тоолоходо, май соо ехэ ко Дню Победы 6 мая Валдай шүлэг юм даа. Тэндэ зургаан памятный доска манай снайпернуудта табяад ерэбэбди. Тэрэ рубеж дээрэ, Валдайский рубеж дээрэ манай снайпернууд 11 хүн, 11 снайпер, тэрэниинь зургааниинь манай буряадууд, яһатанай хүбүүд, һара соо целая дивизия байлганхай. Тэрэ Валдайда манай ехэ хүбүүдтэ мүнөө болотор тэрэ историмнай хөөрэлжэ байна. Тиимэ буряад хүбүүд тиимэ ябанхай гэжэ. Тиигээд Баир Баталаевич Цырендоржиев, би нэгэ манай поисковик «Боевой братствын». Энэ ехэ ажал хэдэг. Тэндэ үшөө һанаан соогоо нэгэ памятник манай хүбүүдтэ табиха һанаатайбди. Тэрэмнай тиигээд үдэхэ юм ааб даа. Үшөөл тиигээд харахадал, үшөө ямар ажал. Ну, урок мужества болоно. Энэ специальный военный туһалма машинанууд ябана, техника ябана. Ну, уже тоолоходо энэ «Всё для фронта» гэжэ манай Воротников, манай «Боевой братствын» гэшүүн, 1000 машина уже ябанхай байна. 200, 300-гаад уже фура гуманитарный помощьтой, хуу буряад арад зон, правительство хуу нэгэдээ, тиигээд тэрэниие хуу хамта ябуулна. Тиигээд мүнөө декабрь һаранай ехэ ответственный болоод байна. Декабрь соо энэ «Боевой братствын» хэһэн ажал тоже ехэ. Презентация Дарима Цырендомбоевын, Дондопова, хэһэн дүрбэн видеоклип снимаагаа, «Сыны Бурятии» гээшэ, харанхай байгаад байна. Тиигээд Дабаин Юрий Бальжинимаевич, Баясхалан Бальжинимаевич болоно. Юу, ном гаргаа, «Такие парни нужны России» гээшэ. Тэрэ ехэ һонин ном гараа, тэрэ нэгэ ном танда баряад ерэхэм гэжэ орхёод ерэбэ. Тэрэ ном соонь манай энэ герой хүбүүд хайшан гээд герой болонхой бэшэнхэй, хайшан һургуулида һурадаг байгааб, юу хэдэг байгааб, ямар ажалтай байгааб гэжэ каждый хүбүүн тухай биографи бэшээтэй. Тиигээд тэрэнэй хажууда үшөө манай ондоо хүбүүд байһан юм даа, гурбан орден мужестватай хүбүүд, тэрээн соо 32 хүбүүн оронхой тэрэ ном соо. Ехэ олон ном, тэрэ презентация тоже декабриин 5-да болонхой. Но үшөө юм даа. Тиигээд рыбалка хэбэбди. Военная рыбалка гээд. Тэрэнэй главный призынь нэгэ түрүүшын һууриие эзэлэнхэй зон машина «Нива», вездеход байһан ха, пятидверный. Хоёрдохи юун, спортивный мотоцикл, гурбадахи генератор, тиигээд 10-дахи место хүрэтэр хуу командный призүүд. Энэ для участников специальной военной операции гээд тэрэниие хэнэбди, для армейских подразделений. Тиигээд 300-гаад хүн хабаадалсалаа. Түрүүшын һуури абаһан Селенгинска ЦКК хүбүүд шүүгээ, семьи участников СВО гээд. Тиигээд энэ юуниинь һонин гэхэдэ, энэ булянхай зон юугээ, бэлэгүүдые специальный военный операци ябуулха. Вот тэрэ нэгэ үнэтэй юм даа. Тиигээд һайн болонхой. Мүнөө план соомнай мүнөө декабрь соо 19-ндэ Кубок боевого братства по волейболу среди армейских подразделений силовых структур болоно. Тиигээд үшөө новогодняя ёлка болоно. Тиимэ түсэбтэй ябанабди. Тиигээд, Жамбал Николаевич, үшөө тиихэдэ уласаймнай ажаһуугшад сэрэгшэдээ дэмжэхэ ехэ ажал ябуулна ха юм даа. Тэрээн тухай нэгэ заа хөөрыт даа. Волонтёрнууд. Тиимэ, тиимэ. Мүнөө арад зоной туһалаагүй гэхэдэ юун болохоб гэжэ өөрын һанаанда табинам. Юундэб гэхэдэ, всё-таки мүнөөшье болоходонь маскировочные сети гэжэ арми гарганагүй. Тэрэ антидроновое одеяло гэжэ арми гарганагүй. Дронгууд, государственный дронгууд всё равно үсөөн байна. Зомнай всё равно дрон абана ха юм даа. Тиигээд военный техниканай баһа иигээд нэгэ манай хуу тэрэ Покровск гарахадаа гансал энэ арад зоной машинаар оронхой байна лэ даа. Мотоциклнууд, арад зоной иимэ таһаланхай машинанууд, бидэ энэ таба, зургаан, долоон машина уже тиимэ таһаланхай машина ябууланхайбди. «Жигули», осоохин тэрэ юугынь дээдэхинь хүрээжэ абажа хаяад, осоон һүүр юумэ хэбтэхэ хүбүүнэй место мэхэд, эвакуационный машина болоно, и талада ябаха тиимэ. Тиимэ ажалнууд манай Бурятиин хүбүүд ехэ ажал хэнэ лэ даа. Бурятиин арад зон, гэр бүлэнүүд, аймагай зон ажалынь ехэ, ехэл даа, одоо юун гэхэб даа. Үшөөл хэдэн манай тэрэ «Всё для фронта» гэжэ тэрэ Воротников Николай Иннокентьевич хэһэн юумэн, манай регион соо ганса иимэ. Тэрэ манай «Всё для фронта» эгээ томо ябуулна. Эрхүүгээн, Шэтын манда ерэжэ, энэ машинадаа ябуулха харана. Манай хүбүүдээр посылка ябуулна. Таганрогто, Мариупольдо хоёр база байна. Таганрогто байна, Ростовто байна. Саана Армянск дээрэ байна тэрэ, Крымдэ хоёр точка байна. Хуу тиишээ юумэ ябажал ябана. Хүбүүднай тэндэ ороод сайжуулна, бууза эдинэ, Ялта дээрэ манай Баргажанай басаган Гэрэлма Сангадиева «Домик для своих» гэжэ нэгэ юурта нээнхэй. Тиигээд гэр бүлөөрөө тиишээ хуу зөөжэ ябанхай. Эндэ эхилхэдээ 22-ондо мин волонтёроор ошонхой байгаа семьягаараа. Хэн, Гэрэлмамнай бууза юумэ шандаба байгаа хуу басагадта, хүбүүдтэ, тиигээд басагадаараа. Тиигээд һүүлдэнь нүхэрынь хуу энэ ерэжэ, юу шанаа, машина ремонт хээ. Тиигээд һүүлдэнь гэр бүлөөрөө тиишээ ябажа, эндэ Ивалгада байдаг гэрээ худалдажа, тиишээ Ялтаар зүүнхэй. Тиигээд тэрэ өөрынгөө гэр байрта хажууда юурта табяад, вот «Домик для своих» гэжэ хүбүүшье ороно, эдеэлүүлнэ. Тиигээд та өөрөө тиишээ ошоһон, өөрөө нюдөөр хуу хаража ерэһэн байна, тиимэ гү? Аха, түрүүн, если би 22, 23-да ошоходоо, эгээл урда тэрэ окоп хүртэ ошодог байгаа. Аха. Мүнөө 24-дэ ошоходомни, 25-да мүнөө март соо ошоод ерээн, урагшань гаргангүй хүбүүд. Мүнөө тэрэ дроновая атака гээшэнь бузар аймшагтай болонхой, олон болонхой, гражданская байна гү, военная машина байна гү, байха юм, любой момент ерэжэ тэрэ юумэ тээрнэ ха юм даа. Тиигээд би лэ өөрын һанаанда ошъё, ошохоб гээд хүбүүдээр хөөрэлдэжэ байтараа, һүүлдэнь һанааб, ну ладно, би нэгэ өөрынгөө наһаа таһална юм ааб даа. А минии хажууда дүрбэ-табан хүбүү ябана. Охрана ябана, буутай хүбүүд ябана. Минии зоримоор ошохом гэхэдэмни, энэ хүбүүд дахуулаад эдеэнь алдаа хадаа юун гэжэ һанааб. Тиигээд хэлээб, танайхаар хэлэшээр байг лэ даа. Хаанаар ошохогүйб, энэ ойрхоноор гээд тэрэ бэлэг сэлэгээ хүбүүдтээ үгөөд гэдэргээ гаража ерээб. Вот тиимэ опасный байна мүнөө. Тиихэдэ мүнөө сэрэгэй тусхай ябуулгын ерэһэн ветеранууд уластамнай олон байна. Тэрэ ветеранууднай яагаад дэмжэгдэнэб эндэ? Ну, мүнөөшье категори юм байна даа. Армида контракт бэшэнхэй хүбүүд дайнай дууһатар байна ха юм даа. Тиигээд, ну, ранение юумэ абанхай, шархатанхай хүбүүд, олон хүбүүд армида эндэрэтэй. Гражданска болоногүй. А тэрэ боевой армейский подразделениедэ контракт бэшэнхэй хүбүүд тэрэ нэгэ жэлээр ябанхай хүбүүд байна. Вот тэрэ хүбүүд гэдэргээ бусана. Эндэ бусаад ерэхэдээ олон хүбүүд, энэ 30 хүбүүн юундэ һуранаб гэхэдэ, тэрэ «Патриот» гэжэ программаар манай республиканска. Тэндэ үзэхэдөө саашаа нэгэ дээшээ нэгэ ноёд болохо һанаатай хүбүүд ябана. Тэрээн соо бэрхэшье хүбүүд ябана. Тиигээд дүрбэн зуу хүбүүн үшөө список соо байна. Тиимэ патриот, саашаа һураха һанаатай. Тиигээд федеральна программа байна үшөө. Федеральна программада манай Бурятиин хүбүүд үсөөхэн, даже хэншье байгаашье мэдэнэгүй. Манай энэ Герой Российской Федерации тэндэ ябана, буряад хүбүүн, Агын хүбүүн. Тэрэ программа соо. Тиигээд тэрэ программаар хэмнай үзөөд байна. Балдан Цыдыпов. Тиигээд тэрэ «Знание» гээшэ обществын ноён болоод байна юм даа. Вот, олон хүбүүд эндэ агростартапта участвовать болоно. 30-аад гаран хүбүүн агростартап болижо, өөрын фермерскэ хозяйство нээгээ. Тиихэдэ үшөө тэрэ Минпром соо тэрэ гарантийный фонд гээд байна, «Мой бизнес» гээд байна. Энэ «Мой бизнесээр» олон хүбүүд заявляться боложо, энэ ИП юумэ нээжэ, тэрэ өөрын нэгэ ажал хэхэ һанаан байна. Би һая нэгэ юундэ туһалһан һэм, тэрэ гутал оёдог хүбүүдтэ. Тэрэ участник СВО-до гутал оёхом гэжэ мүнгэ ерэхэдэнь, туһалжа, через Минсоцзащитаан гаража, тэрээндэ мүнгэ юумэ үгөөһэн. Тэрэ хүрээ оборудовани абажа, мүнөө 43-дахи кварталда нээгээ тиимэ гутал оёдог место. Тэндэшье ажал хэнэ. Тиимэ хүбүүд ябана, һанаантай, һанааниинь дээгүүр. Тиихэдэ шархатаһан зондо баһа туһална, һэргэлэмжын хэмжээ ябуулганда, реабилитаци хэхэ тиимэ болоно баһа, тиимэ гү? Реабилитаци болоно, аха. Но всё равно хүрэнэгүйл даа. Тиимэшье хүбүүдшье олон хуу бултандал туһа болохо болоходоо, хүртэнэгүй. Аха, вот энэ категори гээшэнь хоёр тээшээ таһархадаа, юумэшье тоже ондоо байна. Аха. Военно, армиин хүбүүд энэ гражданский реабилитаци орохо ёһогүй. Гражданский хүбүүд военныйда юун соо орохо ёһогүй. Тиигээд хоёр тээшээ таһархадаа, заримань военный госпиталь соо орон гарана, гражданский хүбүүд. А армиин хүбүүд армиингаа подразделениеэр тэрэ Шэдитэ курорт юм бии. Тэрээхэр ошоно. Тиигээд, ну, арга шадалаараа хуу юумэ бүтэнэл даа. Вообще тиимэ юумэн, центр реабилитации гээд нээгдэхэ ёһотой. Олон байха ёһотой. Центр психологии гэнэбди даа. Психолог болоходоо хүбүүд, олон хүбүүд психологто ошохо дураа хүрэнэгүй. Тоже в основном психолог нэгэ юутэй хүрэнэ, гэр бүлэтэйнь. Аба эжытэйнь, һамгадаар иимэ зугаа болгоно. Тиихэдэ баһал энэ сэрэгэй тусхай ябуулгада ябажа байһан сэрэгшэдые, мүн тиихэдэ ветерануудые дэмжэхэ ямар хэмжээ ябуулганууд үшөө үнгэрдэнэб, мүрысөөнүүд, баһал заримдаа дурасхаалай гээд, мүнгэн дурасхаалай тиимэ хэмжээ ябуулганууд үнгэрнэ юм даа. Хэмжээнүүд олон болодог болоо. Мүнөө республиканская школа адаптивной физкультуры гэдэг байна. Тэндэ ехэл бэрхээр ажал хэнэ. И хүбүүд олон ехэл өөрын һанаагаар ерэнэ, тэрэ заниматься болоходоо. Тэрэ волейбольная команда, Олег Николаевич тренернь, вот это уже Россия шүүнэ юм даа. Волейбол для сидячих гэнэ. Тиигээд тэрэ манай хүбүүд тэрэ по метанию ножа гээд ябана, урагшаа тоже. Ехэл урагшатай. Генинов гээд тэрэ манай стрельба из лука. Чемпион мира болоо среди военнослужащих мира, что ли. Вот энэ урагшаа ябахам, бэеэ заахам гэһэн хүбүүдтэ харгы байна. Тиихэдэ та хэлэбэ һэмта даа, һургуулиин үхибүүдтэ баһал тиимэ патриотическое воспитание тухай хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэнэт. Үхибүүд хэр ханданаб, хэр дуратайгаар шагнанаб иимэ юумэндэ? Юундэ хэрэгтэйб иимэ хэмжээ ябуулганууд, хэшээлнүүд? Энэ дайнай урда бидэ патриотизм гэжэ хэлэхэдэнь, хүбүүд нэгэ основном һанааниинь тэрэ нэгэ западный идеологитой байгаа. Хайшан гээд нэгэ, хайшан гээд һургуулияа дүүргээд нэгэ би нүгөө гүрэн, ондоо гүрэн ябахаб, нэгэ тиимэрхүү нэгэ һонёор, ондоо нюдэтэй байгаа. Аха. А мүнөө энэ дайн болоо, уже 4 жэл соо энэ юумэ боложо байхадань, үхибүүдэйшье һанаан тоже ондоо болонхой. Энэ западный ценность гэжэ юуниинь буруу гэжэ ойлгодог болонхой. Аха. Юундэ манай гүүрэн энэ специальная военная операцида гарааб гэжэ тэрээнь мэдэдэг болонхой. Мүнөө иигээд харахада, үхибүүдэйнь һанаань хайшан гүүрэн тээшээ болоо. Манайш гээд даже буряадууд, манай буряадта харахадань, буряад хүбүүднайш гэр бүлэдөө ондоогоор хандадаг болоо. Нютагтаашье хандадаг болоо. Юумэнэй хуу, һанахада гээд хуу сэбэрлэл, сэхэржэл байна лэ даа. Тиижэ ойлгоноб. Тиигээд олон урок хэдэгбди. Бүхы тэрэ 11 район соомнай урогууд болоно, город соошье урок болоно. Если 22 ондо бидэ 3000 хүбүү охватда тоолодог байгаабди, мүнөө охват тоолоходошни уже, наверное, почти арбаад мянган болоно, наверное. Гансал «Боевое братство» бэшэ, Ассоциация ветеранов СВО гээд нээгдэнхэй, энэ Российский союз ветеранов Афганистана, РСВА гээшэмнай хажуудаа плюс специальная военная операция гээд бэшэнхэй. Эдэнэй ехэ активно ажал хэдэг болонхой. РСВА, СВО, Ассоциация СВО гэнэбди, «Боевое братство». Эдэ хамтармай хүдэлмэринь харахадаш, наверное, ехэл шанга ажал хэгдэнэ. Тиихэдэ 2026 ондо ямар түсэбүүд байнаб урдатнай? Но түсэбнай лэ энэ зангаараа байха. Ганса шуу һайжархаан качество гэнэбди даа. Хэһэн юумэеэ олон болгожо, дээшэнь бодхоожо, һайниие дээшэнь үргэдэг юм аабди. Буруу юумэеэ заһажал болохол даа ганса. Манайш основной календарьнай 9 мая болоно, День ветеран боевых действий болоно, тиигээд Шэнэ жэлэй шууд хомолнууд, тиигээд Дни воинских доблестей, тиимэ, основном тиимэ ажал. Но тэрээн соогоо гээд һара үдэр бүри уроки мужества, встречи с ветеранами, помощь СВО. Мүнөө август һара соо манда нэгэ Буян Хэшэг гэжэ нэгэ хүбүүн обращаться болоо. Десантник хүбүүн, шархатанхай, хүлыень муугаар хүдэлһэн, коляска дээрэ ябана. Гэртэнь гарашаад, нүгөө модон гэр соо байна гэжэ. Манай «Боевой братствын» хүбүүд ошожо, тэрэ веранда барижа үгэжэ баряабди, иимэ доошоо буудаг мүр хээбди. Тиигээд вот тиимэ хүбүүдтэ тиимэшье ажал хэбэ, тоже бүтээгдэнэл даа. Зэ, Жамбал Николаевич, манай иигээд дамжуулгамнай дүүрэхэтэй болобо. Манай дамжуулгада ерэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд манай харагшадта юу хүсэхэ байнабта шэнэ жэлдэ? Ну, шэнэ жэлдэ һайн байг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд дайн үнгэрхыень ехэ хүлеэнэбди. Тиигээд дайн үнгэржэ хадаа, арад зондоо хэлэхэб, дайн үнгэрхыешье хүлеэгээл хадаа, хүбүүднай тэрэ окоп соонь гарахань түргэн бэшэл даа. Тиихэдэл энэ туһа аргаяа дууһангүй, саашань дэмбэрэлжэ, саашань нэмэжэл энэ туһа аргаяа хэел даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Минии обращение байна, энэ «Боевое братство» в дар примет машины на специальную военную операцию, машины, технику, даже мүнөө юун хэрэгтэй боложо байна. Микроволновые печи. Тэрэ хүрэтэр антидроновая юумэ хэнэ тоже. Тэрэ электросамокадууд гэнэ, тиимэ юумэшье, если хүн зон бэлэг барихамнай, ну, һайн состоянида байхадань, бэлэг барихамнай гэхэдэнь, бидэ тэрээндэ абажа, саашань манай хүбүүдтэ эльгээхэ байнабди. Шадал аргаараа зон энэ ажалаа хаянгүй, маскировочные сети оён, антидроновое одеяло хэһэн, юумэ хаянгүй, хүбүүдтэ мүнгэ юумэ всё равно сабираагайл даа, дууһангүй ажалаа хэел даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Зуун түхэригшье хадань, багашье хадань, аалихан хэжэл байхадань, хүбүүднай амиды байха. Энэ волонтёрой хэһэн ажал гээшэтнай юун гээшэб, хүбүүшье абарна юм даа. Хүбүүшье абарха ажал гээшэтнай хэды ехэ буянтай юм гээшэб. Энэ буянтай дэмбэрэлжэ, хүбүүд, үхибүүдтэтнай, басагадтатнай, внугуудтатнай, аша хүбүүдтэтнай саашаа бусажа ерэхэл даа энэ. Ехэл багаханаар бэшэ туһалжал байхадатнай, юумэнэй, буямнай, хэшэгнай ерэжэл байха. Тиижэ зондоо хэлэхэ байнаб. Һайн даа. За, хүндэтэ харагшад, энээгээр манай дамжуулга дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.